Сұлам алейкум, бізге бұған бұтырдың сәнер болынан жеті болып жүр ғой деймін. Қазірінді жетелім деп қан қолға ұшамыз. Қазірмекке бұраның бөсіметтің зәметке дегіреміз. Сол жақта кезек, бірлеміз әмелісі. When you wait, won't you stay? I reach down to the sun goes down. When you're gone, I lose faith. I lose everything I have found. Heartstrings, violence. That's what I hear when you're by my side. Yeah, that's what I hear when you're by my side. Біз қазір шықпарамыз, құрық шықпарамыз. Бір жерде. Не жоқ деп жүрсің? Осы жақта Гонконгта жоқ нәрселер бар ғой. Не көрмеген сүк. Аузы кішкене ашылып қалды. Не болды екен? Бисмилла. Жарайды. Шынайы кетіспеген шығар деп сенеміз. Орналастым. Жәңгі бағана құдай бас. Да. Қоңыр сүңгімнің ішінде. Қоңқыңында жоқ нәрселер деген. Жана бар болып. Ең өкініштісі, жәдем стеканын береді. Сонда келгенде алған. Сүйбін жейміз. Қызыл бұрышты қосып жейміз. Мейінтен басқа табақ таппай. Отырмын көңіліме жақпай. Неде болса, күдігі ше. Бір қағыз пері салыңыз аппай. Аппай, аппай, ләппай, ләппай. Айта бер тақсыр. Шоқа енді отыра бермей. Қағысыңды тапсыр, тапсыр, тапсыр. Қағыз жемей, бұл жем. Магдоналдс қойдып. Сүкі тамағын ішіп отырым. Қазір қайтадан қайтамын. Мені бір бургер алдым. Ондай. Құршыларын алған ғой. Тіпті бірде мен анайды өлестіктің жоқ күнде елмейді. Бәрі күшті, кәріпті. Сіретші ендер. Ішінді құштасамыз біз екеуміз. Қимасақ та қиналсақ та Жалықтырдым ба сені, ұмыттың ба мені. Бүгін бізде жауын. Сонда жауын дегенде сондай құйып тұрған іштемесі жоқ. Бірақ кісілер соны тіккен көңіл жүр. Жай бір әшен, себелеп, себездеп екен жауып тұр. Ауа райы бәрі сонда да ыстық, таңатында емес. Жұқа кейін, майка. Елесің қалдым мұңды, жанымда қалай қидым өзімді. Басқа жанға кеттім ғой қасқағымда. Қадем болды білемін, ренжіттім бастабында. Күңгілді ойламадым, кересінші жараладым. Сен қиналған кезде жаныңа бар алмадым. Бірақ өзіңмен қоштасуды қаламадым. Мүмкін осы қылығымнан жалықтың ба жанарманы. Айтылмадың білемін, басқаға көңілдің бар. Құрыстардың
бекем. Барлығы күшті. Бейк-бейк құрлыс. Тілдің жүрегімді, тілдің тіліңді. Өзгерді бәрі жақсет, барлығы да шан бөлінді. Кім бізді аясын? Айнышты кино емес. Бұл біздің өміріміз, ешкімге де қызық емес. Шешуге болар бәрін, ақыл мен мәнәлемде. Тек қана болмайды екен махаббатқа келгенде. Түсінгенім жалғыз ғана, жүректі тыңдау керек. Сүйген жанды жіберісі басқа қарап тұрмау керек. Сендегі оғым бөлек, сендегі сырым бөлек. Арамызды бәлкім сендегі тері соғым бөлек. Кім айтты сүйген жандар? Мауға міндеттеме, сүйген жүрек жараланып жылап қалу мен. 1, 2, 3. I've been running from the pain, trying not to feel the shame. But it's a shame that we miss again. See my confidence is shaking and my heart is feeling vacant. So you try to fill it in. You said I could fix the broken in your heart. Yeah, let's say then, darling. Жатқан мына жақта. Сосын кейін мен ойлағам ғой, басындағы тамақ-мағым шығып кетеді екен деп. Сосын кейін өзімше нанараға байлап сөйтіп жатсам. Reason trial for the way I used to be. My head is running miles round in circles and I try to find. Сосын кейін бір байқағаным, көшеде ешкім чайыр шайнамайды екен. Бір кісі көрген жоқпын, өзім тамақ жедім бе, содан кейін шайыр шайнап едім. Өзім ұялдым, ешкім шайыр шайнамайды. Соны неге екенін білмеймін, мен бір досымнан сұраймын арасында, неге шайыр шайнамайтынын. Істе тұра, бірақ көшеде шайыр сатылады. Қазақшасын шынында айтсам білмейді кім. Алсы қарықш дейді ғой, қарықш дейді ғой. Ай, ішінде сөйлемей отырып, шымпыс қанай. Өзіміздің біреуі болсы, ешіркен ай, қырты баланы ішінде. Көрдім бітіп, ең бір әдемісі. Қанда жауырынтып бар екен. Ең бір әдемісі бітіп, біздің жақта, қалада.
қаладағысында да отырып көрмеген ғой деймін мен. Әйтеуір кедегіде бүйтіп бір айланатын болу керек. Неге келендірем екен? Нада ең жақсысы бүйтіп үш айланады екенсің. Толық үш айланады екенсің. Арасында тоқтап тұрады, әдемі суреттерін аласың, видеотарын алады екенсің. Күшті. Бәрі күшті. Енді мына жаққа қайтам ба? Негізі сағат 1 асты. Кішкене қарын ашатын құсап жатыр, бір су тауып. Артында бір чокопай бар, Мұңғылдан әкелген. Соны жеп алсам содан кейін ары қарай саяхатымызды жалғастырамыз. Әзірге. Гонконгтағы жалғыз құм. Басын келмей қалады екен. Жалғыз құм. Сарайда құм жер баспағанға істейді үш күн болды. Now,